Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bi ilmi wal amali ala jami'il anam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikam. Allahumma inni a'udzubika min hamazatisy syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, mak ngon ayah, gurée banmandum, pengunjung dakwah, penduduk gampông Mané Asoe Syeuruga. Selaku langkah yang paling aula, mari oleh kita dengan senantiasanya untuk selalu memuja memuji Allah, Ilahi Rabbi Dzul Jalali wal Ikram, yang mana olehnya dengan senantiasanya pula memberikan serta mencurahkan berbagai macam corak ragam rahmat dan nikmatnya kepada kita semua, sehingga mana oleh kita mampu untuk selalu mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada kita selaku hamba-hamba-Nya. Teriring pula salawat dan salam saban watée saban sari geutanyoe pulang puwoe lam limueng baginda Rasulullah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu juga kepada para sahabat, keluarga beliau sekalian. Yang kamoe peumulia, gurée tanyoe bersama Abu Imum Syik Masjid, lôn tuan hormati Bapak Geuchik beserta perangkat desanya, pula kata kemuliaan kepada Tuan Guru Ustaz Takdir Feriza, pula kepada Teungku Husni Almuna, teristimewa kepada seluruh panitia dakwah aneuk-aneuk muda, baik mudinya, pula hana tuwoe istimewa sangat kepada kaum ibu-ibu nyang ka teuduek dikeue lôn tuan. Guna dan maksud saban sari untuk geutanyoe deungoe mauizah-mauizah hasanah berkenaan tentang kelahiran Nabi, Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang agong, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, mak ngon ayah, gurée-gurée banmandum, lôn tuan baca dalam saboh hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Rasulullah pernah bertanya kepada istrinya. Istrinya bernama Siti Aisyah. Sebab meunoe mak meutuwah, peurumoh Nabi leubeh kureueng 11 droe. 11 droe peurumoh Nabi lagée sidroe. Geutanyoe sidroe peurumoh lagée 11. Aisyah salah satunya. Dikala itu Rasulullah bertanya kepada Aisyah, "Duhai Aisyah, na taturi lé gata teuh umat-umat lôn nyang paleng kriet?" Neudeungoe beugét ibu kadang soe teupeu roh droe lam kawan. Maka dikala itu Aisyah menjawab, "Duhai Rasulullah, ilôn hana lôn tusoe soe umat droen paleng kriet." "Apakah umatmu nyang paleng kikir, duhai Rasulullah, nyang han tem seudeukah? Atau nyang neumaksud umat droen paleng kriet nyang han tem wakaf, han tem infak?" Maka dikala itu Rasulullah menjawab, "Duhai Aisyah, tahukah engkau siapa umat-umatku paling kikir?" Mereka-mereka, kata Rasul, "Al-bakhilul ladzi man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Umat-umat lôn nyang paleng kriet, kheun Nabi, nyang keuh umat-umat lôn, manakala namaku disebutkan, tapi mereka enggan bersalawat kepadaku. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, sunat lé geutanyoe umat, watée tadeungoe nama Nabi disebutkan, pertama lé geutanyoe sunat menjawab, "Sallallahu alaihi wasallam." Karena pakon mak meutuwah? Karena itu adab-adab kita umat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Bajuri, Teungku Syekh Ibrahim Al-Bajuri mengatakan, bahwa bulan paling agung untuk Nabi Muhammad adalah bulan Rajab. Pakon bulan Rajab, Teungku? Karena pada bulan tersebut, tatkala Allah Subhanahu wa Taala neupeurintah Nabi nak cok sembahyang, di kala itu Muhammad Rasul kita berjumpa langsung dengan Allah. Nyang keujeuet meurumpok Nabi ngon Allah bak jak cok sembahyang merupakan bulan yang agung bagi Nabi. Adapun bulan paling agung untuk umat-umat Nabi, kheun Ibrahim Al-Bajuri, adalah bulan Rabiul Awal. Pakon buleuen Rabiul Awal, hai mak meutuwah? Karena bak buleuen nyan Allah neupiléh Rabiul Awal sibagoe buleuen neupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi geutanyoe, hai mak meutuwah, jeuet keu peulita bagi geutanyoe umat. Neupatéh han neupatéh, hai mak meutuwah? Sigohlom Muhammad Nabi geutanyoe lahé, droeneuh ureueng inong hana yum, droeneuh ureueng inong hana hareuga. Jameun ureueng inong, Teungku, sidroe ureueng inong jeuet 10 droe lakoe. Ureueng inong jameun asai lahé aneuk miet inong, Teungku, ipoh maté. Pakon? Karena ureueng jahiliyah berpendapat dan beranggapan bahwa lahé aneuk inong nyan keu pusaka papa. Tapi lheueh lahé Nabi Muhammad, neueu ureueng inong kiban-kiban meuhai jeulamé. Watèe taeu hi-hi hana tari-tari, na nyang 15 manyam, na nyang 20. Watèe taeu wajah mirip-mirip ngon beko. Tapi abéh ubena pangkai aneuk muda bak peuturot si dia. Nyang keujeuet Nabi Muhammad leubeh, nyang keujeuet idroen geulantoe. Peurayeuk Nabi, tiep-tiep neudong, pat-pat neuduek, sira-sira neumagun, hai mak meutuwah, beuleu-leu meuseulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Jalaluddin As-Suyuti, beliau ahli hadis, ahli hafiz. Lam riwayat lôn baca, Jalaluddin As-Suyuti lahé 849 Hijriah, wafat 911 Hijriah. Beliau mampu menghafal hadis lengkap dengan sanad 100.000 boh hadis. Artinya meunoe, 100.000 boh hadis ék neuhafai lé Syekh Jalaluddin As-Suyuti lengkap dengan sanad, meuseu pulan neucok bak pulen, pulen cok bak pulan, pulan cok bak pulen, nyan ék neuhafai lé Syekh Jalaluddin As-Suyuti sampoe trok bak 100.000 boh. Pat na, Teungku, ureueng malém nyang lagèe nyan rupa. Malah Syekh Jalaluddin As-Suyuti mampu mengarang kitab lebih kurang 600 buah karya. Ini membuktikan bahwa Syekh Jalaluddin As-Suyuti adalah ulama besar, bukan ulama-ulama kaleng. Geutanyoe uroe nyoe kadang, Teungku, tabeuet bak YouTube, tabaca bak Google, sang-sang bit ka malém teuh. Nyang keujeuet singoh geutanyong uroe dudoe, Teungku, "Ma syaikhuhu, siapa gurumu?" Nyang hana beuet-beuet droe seuôt, Syekh Al-Imamu Yutubi wal Imamu Interneti. Meunyoe nyan gurèe. Nyang keujeuet buet hanjeuet meutirèe, buet payah meugurèe. Nyan Teungku Jalaluddin As-Suyuti nyan nyang mengatakan dalam kitabnya bahwa siapa pun yang bergembira ngon lahé Nabi. Nyoe peugah acara nyoe na gembira buah na. Barang siapa bergembira ngon lahé Nabi, bak lahé Nabi na kupasan sejarah-sejarah Rasul. Bak lahé Nabi na soe peugah Nabi Muhammad seupôt aneuk, Nabi Muhammad seupôt aneuk. Bak lahé Rasulullah na nyang peugah akhlak Nabi pakriban ngon peurumoh, akhlak Nabi pakriban ngon aneuk, akhlak Nabi pakriban ngon cucok, akhlak Nabi kiban jiran ngon tetangga. Bergembira ngon lahé Nabi, kheun Syekh Jalaluddin As-Suyuti, neutron ubena malaikat, neujak meudoa keu ureueng-ureueng nyang hadir bak peurayaan Maulud, neulakèe bak Allah lé malaikat beuamphon dosa. Nyang keujeuet meunyoe tamat peundapat Jalaluddin As-Suyuti, ibu bapak nyang berhadir malam nyoe, nyoe teumasok ureueng-ureueng nyang mendapatkan keampunan dosa, wak malaikat nyoe meudoa lakèe amphon bak Allah Subhanahu wa Taala. Syekh Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri nyan tabi'in. Sabab meunoe jih, nan deungoe lé lagoe. Sabab meunoe peuet boh tameh, Nabi, sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in. Lam ceuramah seuréng tadeungoe teungku-teungku dakwah. Khatib-khatib Jumat neukheun seulaweuet saleuem keu Rasulullah, keuluwarga, sahabat, tabi' tabi'in. Na ureueng hana muphom. Geucukéh ngon geuh, bèk ilèe tabi' tabi'in nyan peue. Geuseuôt lé ngon tabi' tabi'in nyan polisi. Padahai mandum na ta'arif, mandum na definisi. Neudeungoe keunoe lôn peugah. Sahabat, orang berjumpa dengan Nabi. Dia beriman dengan Rasulullah, dia hidup satu masa. Beriman, berjumpa dengan Nabi. Sebab na nyang berjumpa hana beriman. Lagée Abu Lahab, Abu Jahai dan abu-abu lainnya. Adapun tabi'in, orang-orang yang berjumpa dengan sahabat, tapi tabi'in tak berjumpa dengan Nabi. Nyan Hasan Al-Basri bak nyan lahé geuh. Nyang keupeuet tabi' tabi'in, orang yang berjumpa dengan tabi'in, tapi tabi' tabi'in tak berjumpa dengan sahabat, apalagi dengan Nabi. Nyan Hasan Al-Basri, Teungku, mak Hasan Al-Basri, nyan ureuëng peugleh-peugleh broh bak rumoh Nabi. Sebab peurumoh Nabi ka lôn peugah bunoe leubeh kureueng 11 droe. Lam 11 peurumoh Nabi pula ada bernama Ummu Salamah. Kon nang geubuk. Bèk kadang juga edong. Ummu Salamah nan geuh. Nyan Ummu Salamah nyan, Teungku, na mak Hasan Al-Basri buet peugleh-peugleh rumoh. Nyang keujeuet Hasan Al-Basri lahé bak masa Khalifah Umar bin Khattab. Nyan Hasan Al-Basri ubé raya meutuléh, "Lau kana li mithlu jabali Uhudi zahaban la anfaqtuhu ala qiraati maulidi Rasul." Seandainya aku, kheun Hasan Al-Basri, memiliki harta sebesar gunung Uhud, sungguh akan lôn cok ubé na harta lôn seudeukah untuk pakon, Teungku, lôn peugöt acara untuk cerita uroe lahé Nabi. Reuncana Hasan Al-Basri, meunyoe na dum nan harta mandum neujok, neuwakaf, neuinfak untuk peugöt acara mulod. Nyan dum cinta keu Nabi. Malah na ulama Syekh Junaid Al-Baghdadi. Beliau mengatakan, "Man hadara maulidar Rasul," soe nyang jak bak uroe lahé Nabi, "wa a'zamu qadrahu," ipeurayeuk uroe lahé Nabi, "faqad faza bil imani," maka dia telah beruntung dalam agamanya. Malah Teungku, meunyoe tabaca kitab, tabaca Quran, nyan bak juz ke-30, Quran surat 111, Abu Lahab. Dum na brok Abu Lahab, Teungku, na nan lam Al-Quran mak. Teuma brok-brok ureuëng mané na nan lam Quran. Berarti gohlom béh brok. Nyan Abu Lahab, Teungku, bunyi ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Celakalah kedua tangan Abu Lahab. "Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab." Hana meuguna harta dan apa yang dia usahakan. "Sayasla naran dzata lahab." Kelak Lahab nyan tamong nuraka. Nyan Lahab tamong nuraka teungoh geujak-jak geupeugah lé Allah. Sidroe geuh, Teungku, "Wamra'atuhu hammalatal hatab," tamong nuraka dua ngon peurumoh. Tapi lam hadis sahih Imam Bukhari, neupeugah tieb malam Senin Abu Lahab phui azeub. Nyan Bukhari bukan nama asli. Lagée Abu Lahab. Abu Lahab bukan nama asli, nama aslinya Abdul Uzza, Bu. Soe nan geuh? Lagée tapeugah abang keu jenazah lagoe. Abdul Uzza. Nama asli Abdul Uzza, nama keren Abu Lahab. Lagée Abu Jahai. Ai hawa tamong lam YouTube pokoknya. Abu Jahai nama asli geuh Amru bin Hisham. Nama keren Abu Jahal. Imam Bukhari, nama asli kon Bukhari, Teungku. Nama asli Imam Bukhari, Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah. Pakon teuma neukheun Bukhari? Karena lahé i nanggroe Bukhara. Pat nanggroe Bukhara, Teungku? Nanggroe peucahan Rusia dan Uni Soviet. Uroe nyoe meunyoe tatamong bak ruang kantô keupala sikula na globe kheun bola dunia. Kru taputa boh nyan, iteubiet saboh nanggroe bernama Uzbekistan. Itulah nama Bukhari. Kampungnya lagée Spanyol uroe nyoe teumpat meu'en bola Real Madrid. Jameun nan Andalusia, Teungku, 800 thon Islam berkembang, dudoe péng po. Ibeudôh agama laén, Islam payah teubiet u luwa nanggroe. Nyan lam hadis Imam Bukhari mak meutuwah ubé raya meutuléh, tieb malam Senin Abu Lahab neupeuringan azeub, malah neupeuteubiet susu lam paleuet-paleuet jaroe, ié susu, neupiep-piep ié susu nyan lé Abu Lahab. Neulumpoe lé Ibnu Abbas. Abbas bertanya kepada Abu Lahab, "Abu Lahab, bukankah engkau orang yang ditulis namanya dalam Al-Quran, gata asoe nuraka?" Pakon teuma malam nyoe lôn kalon gata wajah lagak that-that? Apa yang kau isap dari jemari-jemarimu, duhai Abu Lahab? Bunoe seuôt lé Abu Lahab, Teungku, lam hadis sahih Imam Bukhari. "Kuffifa ilayya fi kulli isnaini li i'taqi Suwaibah." Sunggoh Allah geupeuringan azeub lôn tiep malam Senin, karena lôn pernah lôn peumeurdeka sidroe lamiet bernama Suwaibah Islamiyah. Takkala beungoh suboh Senin, trok informasi bahwa Muhammad lahé, karena seunang até lôn peubeubaih Suwaibah Islamiyah. Nyan eu mak meutuwah, Abu Lahab kafé. Abu Lahab jatah asoe nuraka. Seunang até geupeumeurdeka lamiet tiep malam Senin ringan azeub kubu. Teuma droeneuh ibu-ibu nyang trok-trok keunoe Islam bukon? Hai bukon droe. Islam bukon? Islam. Teuma droe hana lamiet mak meutuwah. Bunoe uroe ka neupeumeurdeka manok. Bunoe uroe neupeumeurdeka iték. Na nyang boh manok. Maka jangan bilang cinta Nabi kalau Maulud masih pakai boh manok PKH. Tapi keudum nan cinta tanyoe keu Rasulullah, Teungku. Peue-peue nyang na tajok, karena na hadis mak lam hadis sahih, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Hana lam sempurna iman gata keu Rasulullah. Gohlom lam sempurna iman gata meunyoe lôn kheun Rasul. Gohlom tacinta leubeh daripada tacinta mak ayah gata. Meunyoe lôn gohlom tacinta leubeh daripada cinta aneuk-aneuk gata. Meunyoe lôn gohlom tacinta leubeh daripada cinta ubé manusia. Aku cinta pertamamu keu Rasulullah. Nyang keujeuet Teungku na eu. Siuroe simalam limong boh watée teudeungoe subang, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Siat nama Nabi teudeungoe. Lam seumayang meunan cit ucapan bak tasyahud, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jumat dua goe geuazan, dua goe teudeungoe nan Nabi Muhammad. Pakon teuma biasa-biasa? Na ureuëng watée geudeungoe nan Nabi Muhammad biasa-biasa mantong bagai angin nyang lalu. Tapi meunyoe na aneuk muda mané meuseue, na aneuk dara galak keu jih, ipeutok saleuem meuseue, ijak sidroe aneuk agam, ipeugah bak aneuk agam nyan, "Ai, Pendi, si Murni peutok saleuem keu kah." Nyan si Pendi bunoe iteubiet lapuyue bak boh mieng nyan. Singoh beudôh Pendi cok Honda Supra brok jak wé-wé droe nyan. Jak eu rumoh si Murni. Hana deuh si Murni, deuh rumoh ka jeuet seunang. Singoh puta lom jak eu deuh bajée si Murni teungoh meuadée, nyan pih seunang. Lusa singoh puta lom deuh si Murni rot likot, bajée barô meuadée teungoh isôk, nyan pih kok brat seunang. Padahai nyang sôk bajée bunoe mak si Murni. Pakon teuma watée tadeungoe nan Nabi Muhammad biasa-biasa aduen? Pakon teuma mak meutuwah tadeungoe nan Nabi biasa-biasa? Ini bukti kita belum sempurna mencintai Nabi. Nyoe tanda geutanyoe gohlom sempurna tacintai Rasul. Nyang keujeuet cit eu keunoe, na sidroe ulama Allah bernama Syekh Ibnu Diyah Al-Kalabi. Soe nan geuh? Syekh Ibnu Diyah Al-Kalabi. Saking cinta keu Rasulullah, neupeugah saboh kitab khusus bercerita tentang Rasul. Nabi Muhammad tok-tok. Dari inan geupeugah Nabi Muhammad seupôt aneuk. Dari inan geupeugah akhlak Nabi ngon peurumoh, akhlak Nabi ngon pulan, ngon pulen. Pokok cerita mandum abéh-abéh keu tok-tok saja keu Rasulullah. Hinan Teungku neupeugah hai mak meutuwah, Muhammad nyan aneuk Abdullah. Abdullah aneuk Abdul Muthalib. Abdul Muthalib aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai. Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab. Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib. Ghalib aneuk Fihir, Fihir aneuk Malik. Malik aneuk Nazar, Nazar aneuk Kinanah. Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah. Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar. Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad. Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Ud, Ud aneuk Mukamwim, Mukamwim aneuk Nahur, Nahur aneuk Terah, Terah aneuk Ya'rub, Ya'rub aneuk Yasjub, Yasjub aneuk Nabit, Nabit aneuk Nabi Ismail, Ismail aneuk Nabi Ibrahim. Bèk lé ék na bai. Upane ék lé memori ku tuha-tuha gahi. Nyang keujeuet tiep-tiep na mulod hai mak meutuwah, beumeutamah-tamah ileumèe nyoe. Meunyoe mulod beurokon neuteupeue Muhammad Nabi geutanyoe aneuk Abdullah. Mulod nyoe beumupeue Nabi Muhammad nyan cucoe Nabi Ibrahim. Beumeutamah ileumèe. Teuma pakon tiep-tiep tajak mulod hana tamah ileumèe? Meu'ah, sabab kadang-kadang nyang ceuramah pih han sép ileumèe, nyang ceuramah han ék glah, nyang deungoe ceuramah pih peureute tinggai glah. Nyoe keuh masalah uroe nyoe, uroe nyoe. Maka tapeuubat sama-sama teuh, sehingga le tawoe tatusoe Nabi. Inan geutuléh mak Nabi Siti Aminah, Aminah aneuk Abdul Wahab, Abdul Wahab aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Zuhrah, Zuhrah aneuk Kilab. Malam baroe lôn tuan pidato di gampông Lam Blang Manyang, Aceh Rayeuk. Lheueh pidato trok sidroe ureueng inong keu tuha ka. Geuhôi lôn, "Teungku, Teungku, Teungku," aku lôn dong. Meuguduek jantong lôn. Lôn pike ureueng jok seudeukah meuklèe. Ban trok keunan ka geusalam lôn, "Teungku, ada pertanyaan, Teungku." Lôn peugah lôn bak ibu nyan, "Tafadhali, silahkan, Bu, peue neutanyong." "Bunoe Teungku, watèe lôn deungoe ceuramah Teungku, Teungku peugah Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muthalib, Abdul Muthalib aneuk Hasyim, na nyang beunama Abdul Manaf. Óh lheueh Teungku peugah mak Nabi Siti Aminah aneuk Abdul Wahab, Abdul Wahab aneuk Zuhrah, Zuhrah aneuk Abdul Manaf. Yang jadi pertanyaannya Teungku, kok tiba-tiba ada nama Abdul Manaf dua kali? Peu kheueh silap nyoe?" Ilôn galak lôn keu ureueng jak dakwah meunan mak meutuwah. Artinya fokus, kon lagèe droe kadôn sangat lampu di bunoe. Lôn seuôt ilôn bak ibu nyan, "Hai ibu meutuwah, dua droe bunoe yang namanya sama, itu bukan silap, itu kebetulan namanya sama. Orangnya beda, namanya sama." Lagèe nan lôn, nan lôn ka Irwansyah. Nyan di Jakarta na artis, Irwansyah cit nan, lakoe Zaskia Sungkar. Teuma sama nama, kan beda orang. Meunyoe jih lakoe Zaskia, ka keu lôn lakoe Siren Sungkar. Lagèe peurumoh Nabi, leubeh kureueng 11 droe peurumoh Nabi, ada dua orang yang bernama Zainab. Nyan. Zainab na dua droe peurumoh Nabi. Nyang keujeuet meunyoe na peuceuramah peugah teuntang peurumoh Nabi Zainab, idon ibu payah tunyok-tanyong. Zainab toh Teungku? Zainab na dua, Zainab binti Khuzaimah, Zainab binti Jahsy. Nyang keujeuet mulod payah peugah. Mulod payah cerita bak aneuk-aneuk cucoe keu seujarah Nabi. Na aneuk-aneuk geutanyoe nyang ubé-ubé nyoe itu soe-soe Rasulullah. Meunyoe mulod hana lé soe peugah, seujarah Nabi hana soe lé peugah, nyan khawatir-khawatir Teungku, aneuk-aneuk geutanyoe meu Rasulullah hana geuh tusoe. Sabab jameun Teungku ka lheueh neukheun lé indatu geutanyoe, akan trok bak saboh masa, eunteuk ka kalon aneuk muda lagèe pliek hana uroe. Nyang inong-inong lagèe lamiet hana soe bloe, nyang tuha-tuha lagèe bakong hana asoe. Masa nyan ka trok peugohlom. Aneuk muda lagèe pliek hana uroe meuklik ék bak keudè kupi Teungku. Inan lalè ngon wifi, lalè ngon judi tos dan sebagainya. Hana pernah meupuléh lam ulèe aneuk muda geutanyoe, 5 thon teuk lôn putra jeuet, 10 thon teuk lôn meunyoe kumeukawen peurumoh aneuk lôn ho lôn ba, aneuk lôn ho lôn peutamong, hana meuformat lam ulèe. Pakon? Kareuna pliek hana uroe. Ya inong-inong meunan cit asai ka poh 4 seupôt keunong mudak keunong cilét, wét-wét honda iho geumpang ét, iho lutong, iho meuho ju. Hana pernah seumike kiban lôn, kiban lôn, nyang tuha-tuha meunan cit. Maken tuha hana jak beuet, igoe ijak beuet tiep uroe Jumat, igoe nyan ka deuh geuduek inan gadé-gadé apam. Ai, pane mungken ata salah bak peugah droe. Igoe ijak beuet gobnyan ka deuh lalè-lalè ngon jaga cucoe. Nyan idon mak nyang meutuwah nyang jaga-jaga cucoe lôn peugah bak droe, patéh han patéh teuseurah aneuk. Yoh ubeuet aneuk jameun neujaga aneuk nyoe bukon. Rayeuk jih neujaga aneuk jih lom, beuet han meuteumé jak droe, taklem han meuteumé hadir. Kan neucok cucoe-cucoe neuadé bak taloe adé ija keudeh. Hana taloe tulok lam kulkas. Nyang pokok bèk sampoe aneuk cucoe ipeugöt gata lalè sehingga tuwoe keu agama. Ya, keu gobnyan kong. Nyoe. Nyoe teuk ka lakèe sumbangan ibu, neujok peue nyang mudah. Dah lôn peugah bunoe. Maka mulod payah peugöt untuk tapeugah soe Nabi. Soe-soe aneuk Nabi kiban akhlak Rasulullah, nyan keuh nyan peureulèe peugah. Óh lheueh tapeugah nyan na peurubahan Teungku, idanoe ureueng inong meutamah geuakai ngon lakoe nyoe. Kamoe-kamoe ureueng agam meutamah geuakai ngon peurumoh. Aneuk muda pih meutamah geuakai, pakon? Kareuna ka peugöt mulod. Harus na peurubahan Teungku. Nyang keujeuet droe aduen-aduen, meunyoe lheueh mulod hana peurubahan, maka mulod malam nyoe teumasok lam kriteria gagal. Ureueng-ureueng agam lakoe-lakoe meuseu mulod malam nyoe hana peurubahan, berarti mulod malam nyoe teumasok gagal. Dan ureueng inong meunyoe teukeudi malam nyoe lheueh mulod hana peurubahan, maka droen gagal. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, cit keunoe lôn peugah. Pakon ilée Rasulullah sukses? Kon nyan peureulée peugah. 13 thon di Meukah, 10 thon di Madinah, 63 thon umu Nabi wafeuet, 40 thon geuangkat keu rasul. 23 thon nibak agama Nabi sukses hingga Islam sampoe trok u nanggroe geutanyoe. Pakon? Kareuna bak Rasulullah, hai mak meutuwah, na dua boh peukara. Pertama, Rasulullah sukses karena Rasulullah bisa memberi contoh. Kedua, Rasulullah sukses karena Rasulullah bisa menjadi contoh. Geutanyoe nyang le-le uroe nyoe cuma memberi Teungku, menjadi contoh hana. Teungku-teungku geupeugah leubeh keulebihan seudeukah, seudeukah. Trok jamaah itanyong bak teungku-teungku, idon sabe-sabe neupeugah keulebihan seudeukah. Watée kuglik-glik droen hantom meuseudeukah lagoe. Putra geusoe teungku nyang geukilik bacut. Kamoe teungku kon ureueng jok seudeukah. Kamoe teungku ureueng teurimong seudeukah. Ipak keuchik geudong ubé raya geuumum, kuteumeung aneuk muda gampông lôn beuh nyang meu'en chip ka eu keuh bak bintéh kuantu. Nyang keuh pak keuchik. Ipak keuchik lam kama geuréng. Catok meujaligu keuneuk meujakalée, haba meu-abu-abu trok bak buet ka meu-éh asée. Nyang keujeuet tanyoe han sukses teungku kareuna ka dong peugah-peugah keu gob sagai. Rasulullah sukses, óh lheueh geupeugah lagée geupeugah meunan geupeubuet. Nyang keujeuet hai mak meutuwah, Rasulullah ngon peurumoh neumbôi sa lagak. Akai Nabi ngon peurumoh neumbôi sa tari. Rasulullah meunyoe ngon sahabat neumbôi sa tari. Rasulullah ngon aneuk miet neumbôi sa tari. Rasulullah nyan beutôi-beutôi contoh. Nyang keujeuet kheun Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utoh gata, hai Muhammad, cit tok seumata-mata untuk jeuet keu rahmat seukalian alam. Aci mak buka Quran surat 68, 67 surat Muluk, 68 Al-Qalam. Bak ayat keupeuet Allah neufeureuman mi, peue neukheun lé Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," dan bahwa sungguh Muhammad itu berperilaku agung. Göt that akai Nabi. Nabi ngon peurumoh teungku neumbôi sa gata. Trok sidroe ureueng jak tanyong bak Nabi, nan geuh Sa'ad bin Hisham. "Hai Rasulullah, ilôn lôn tanyong bak droen Muhammad nyan, Rasulullah na göt akhlak? Rasulullah Muhammad nyan kiban? Droen Muhammad ngon peurumoh kiban? Droen Muhammad ngon jiran teutangga kiban?" Apa jawab Nabi? "Ai, meunyoe taneuk turi ureueng paleng göt akai ngon peurumoh," kheun Nabi, "wa ana khairukum linisa'i." Ureueng agam paleng göt akai ngon peurumoh nyang keuh lôn, kheun Nabi. Ibeudôh ureueng laén jak tanyong, Nabi Muhammad ngon jiran teutangga kiban akhlak neuh? Neuseuôt lé Nabi, "Wa ana khairukum linisa li ahli." Meunyoe ngon jiran teutangga, lôn ureueng agam neumbôi sa paleng göt akai. Meunyoe ngon peurumoh, kheun Nabi, lôn pula ureueng agam paleng göt akai. Nabi mak meunyoe geuwoe u rumoh, aci deungoe beugöt teuh neupeucocok-cocok ngon linto droeneuh. Nabi meunyoe geuwoe u rumoh geutok-tok pintoe keu leumbut. "Ya Humairah, ya Aisyah." Lhèe goe neuhôi Aisyah teungeut, kareuna memang bak geuprai-prai Nabi. Nabi hana rayeuk-rayeuk su. Lam riwayat Nabi neuéh ju inan. Pat na linto teungku tok-tok pintoe peurumoh hana jaga. Geubuka ju bajèe, geulieng keu jalimbot, geuéh keu pintoe na barak. Bèk an droen ureueng deungoe, meu ureueng peugah kalon trok keunan. Nabi teungku paleng leumbut akhlaknya. Geupeugah lam riwayat Nabi Muhammad, meunyoe geuneuk teubiet malam, geuneuk meurumpok ngon sahabat, jak peugah wahyu ngon hadih meuseue. Nyan teugohlom teubiet geuurot-urot ilèe aki peurumoh. Geuurot-urot jaroe peurumoh. Óh lheueh geuurot-urot, geugusuk-gusuk peurumoh, ka seunang até peurumoh, barô teubiet Rasulullah. Linto droen kiban bu? Ho urot gobnyan, gobnyan urot droen, peue droen urot gobnyan. Nyang ka-ka teungku geuteubiet gobnyan, lé urot geuwoe gobnyan, droe kula urot gobnyan. Hai kiban tapeugöt teuma linto tanyoe pih keujam geuh. Adak geujak kula saboh loka ngon Fir'aun. Nabi teungku kon meunan, kon meunan Nabi. Nyang keujeuet trok sidroe ureuëng jak tanyong bak Aisyah, "Ya Aisyah, aci tulông peugah siat bak lôn kiban Muhammad itu jika di rumah. Akhlak Muhammad itu bagaimana, duhai Aisyah?" Apa jawab Aisyah? "Ai, kana khuluquhul Quran." Akhlak Muhammad nyan Al-Quran. Biarlah Al-Quran berjalan. 114 boh surat 30 juz na lam dada-dada Muhammad. Muhammad itu jika di rumah paling ringan tangannya. Dia selalu menjahit kancing baju yang lepas dengan tangan yang mulia. Mantong geuyue peurumoh. Dia nambah selop yang putus dengan tangan yang mulia. Bahkan Muhammad tidak segan-segan neucak bak meutuha, neupasok ie lam ember, neubeuôt, neupeuduek bak dapu sebagai alat meunanak nasi istriku. Begitulah akhlak Muhammad jikalau di rumah. Nyang keujeuet dakwah malam nyoe Teungku barô berhasil, mulai singoh ureuëng agam ka mulai rhah piréng keudroe. Meunyoe singoh pak keuchik neu ka geusampoe-sampoe broh, nyan dakwah ka sukses. Ma meunyoe pak keuchik ka geusampoe broh, ma pak sekdes pula. Lôn tanyong bak droen mak meuseuôt cit jujur ilée. Meuseu droen rhah piréng, lakoe geujaga aneuk. Ék karu lam rumoh tangga? Meuseu mak i geusampoe broh, lakoe geujak cok ija bak taloe adée dih. Na karu lam rumoh tangga? Meunyoe peurumoh ipak geumagun, lakoe geusampoe broh, ék karu? Hana karu. Pakon? Kareuna na asih, na asah, na asuh. Saléng gaséh sayang, meunan nyang geuyue Nabi. Nabi akhlak kok bos. Nyan Nabi Teungku ngon aneuk miet ubé nyoe, nyan deungoe beugok nyan agam-agam. Nyan ubé nyoe aneuk miet. Nyan Nabi meunyoe lheueh Jumat, uroe Jumat di Madinah. Nyan watée geuteubiet geujok jaroe bak aneuk miet. Salam jaroe sigoe-goe sapo. Óh lheueh nyan Nabi tanyoe kareuna gét that akhlak. Geutuwah aneuk miet nyan sigoe-goe sapo. Lheueh salam geutuwah sigoe-goe sapo. Beda ngon Teungku Bileue geutanyoe. Kon Bileue inoe nyoe. Teungku Bileue geutanyoe aneuk miet iplueng-plueng lam masjid geubeudôh beu raya. Hai! Ka hana kajak ayah kajak lah ka peureulée masjid keunoe. Ya Allah. Bék tadot-dot aneuk miet Teungku. Gohlom gai teupeu jih. Bah meunan keudeh plueng-plueng. Nyan meunyoe ta-eu video jameun Teungku Bileue, paleng palis lah beda jih. Aneuk miet Teungku bah meunan, geuyue ba-ba aneuk miet lam masjid Teungku. Nyang ubé-bé nyoe geuyue ba. Cuma na aturan geupeugah lam kitab, meuseu meunoe. Keunan aneuk miet patat. Meumadang gata peugah meunoe muphom. Ieu, muphom nyang geuyue. Nyan jeuet ba. Na aneuk miet watée tapeugah meunoe. Ieu Teungku Bileue peugah lam. Nyan kubah rumoh. Iplueng-plueng lam masjid, igrok keunoe, igrok keudeh. Biasa cit na aneuk miet meunan. Meunyoe na aneuk miet dudoe meukeuleueb, inan bak sagoe bintéh, nyan pih han tanyong, nyoe aneuk miet bukon nyan. Nyang bék meunoe Teungku, aneuk miet iplueng-plueng, Teungku Imum teungoh geurukuk, ijak jih, kham ya geuti boh kréh Teungku Imum. Nyan sagai teujaga. Ai mak meutuwah, meunyoe ubé nyoe aneuk miet hantom neuba-ba bak dakwah. Nyan watée rayeuk han mungken jeuet lagée aneuk muda, aneuk muda nyoe Teungku. Nyoe aneuk muda, aneuk muda nyang duek nyoe putée-putée geuba mak jameun bak dakwah nyoe. Aneuk-aneuk dara nyang jak bék lé nyoe mandum ureuëng tuha goe, hana aneuk dara goe. Kok tuha-tuha hai aneuk dara. Nyang keujeuet Teungku peureulée taba bak teumpat-teumpat buet göt. Ai mak meutuwah gurée kamoe peumulia, nyang keujeuet Nabi kiban akhlak ngon aneuk miet paleng göt. Nabi akhlak luar biasa Teungku. Nyang keujeuet hantom peureunah peurumoh Nabi beungéh keu Rasulullah lagée droen beungéh keu lakoe. Pakon Teungku? Kareuna akhlak Nabi göt. Oh, ni ibu, nyang keujeuet lam Al-Quran, hana geutam tanyoe lakoe jeuet meukawen éh peuet boh. Kareuna hana dali. Cuma murah meunoe jih meunyoe ngon saboh peurumoh brok akai tu saboh teuk hanjeuet tamah. Meunyoe ngon peurumoh saboh deuk-deuk droe, tatamah saboh teuk deuk abéh, nyan piôh. Rasulullah ban 11 droe leubeh kureueng peurumoh mandum göt akhlak Nabi. Nabi luar biasa akhlaknya. Nyang keujeuet meunyoe peureulée sukses, kalon Rasulullah. Idon ibu meunyoe peureulée sukses, kalon peurumoh Nabi. Nan teungoh peurumoh Nabi kiban ngon Nabi, Bu? Nyan Aisyah até geuwoe Nabi, sabe-sabe geupeuduek ie Teungku. Deungoe beugöt. Nyan ie geupeuduek, saboh glah Nabi geujieb ngon Aisyah. Idon buet beujujur nyang sagoe-sagoe blah nan. Hantom jieb ie ngon linto saboh glah. Na jameun watée intat linto. Óh lheueh nyan glah-glah nyan lam lampôh jrat wakeuh ipo. Lom lakoe tanyoe watée su batuk teukeujot ureuëng blah deh. Teudeungoe su batuk teungoh malam, kuh, kuh kubu. Kuh, kuh kubu. Lakée kuh uruk su batuk. Pokok jih batuk lakoe tanyoe, alarm beudôh tahajud gob. Watée keuneuk cok glah geutanyoe, es! Glah maséng-maséng. Jameun jeuet, jameun jeuet jinoe jeuet lé beuh. Nabi hana meunan. Nabi asai geuwoe geupeuduek ie, deungoe peugah lé Aisyah, geujép lé Nabi. Lalu Nabi menyediakan sisanya untuk Aisyah. Pakon Aisyah hawa neujép ie saboh glah, ya Rasulullah. Na saboh uroe Nabi neuwoe lam prang. Ie neupeuduek lé Aisyah lagée biasa laju. Geujép lé Nabi nyang luar biasa hai mak meutuwah. Lam hadih nyan meupeugah, Nabi geujép éh habéh. Hana keubah ie meubacut pih teungku. Aisyah pun heran di kala itu. Lalu bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, biasa ie neukeubah lagoe keu lôn bacut. Pakon uroe nyoe Nabi hana neukeubah bacut pih keu lôn? Apakah cintamu sudah berkurang untukku, wahai Rasulullah?" Peue neuseuôt lé Nabi, "Aisyah, bukan seperti itu, duhai Aisyah. Ie bunoe nyang gata peugöt Aisyah paleng mangat. Ie nyang gata peugöt Aisyah paleng lazat. Ie beurokon lazat, ie beurokon mangat. Tapi ie uroe nyoe hai Aisyah leubeh mangat daripada ie beurokon. Sakeng mangat duhai Aisyah Ummul Mukminin, ie bunoe lôn jieb, tuwoe lôn keubah gata. Nyan dum mangat." Aisyah seunang dipuji. Nabi geucok jandok nyak manoe. Karena Aisyah ureuëng inong carông, geu-eu teuk glah bunoe geubeuôh. Bak punggong glah na ie tinggai meudua lhée boh sendok teuk. Teuingat Aisyah peue beutôi mangat peue hana. Meugeucok teuk ie nyan hai mak meutuwah geujieb bacut teuh teuk nyang tinggai. Meu'ah that-that, meu'ah that-that. Lagée-lagée teubli mata Siti Aisyah. Rupanya roh muboh sira. Kon saka geuboh. Teuingat geuh Aisyah, biet keu Rasulullah geupeugah ie uroe nyoe paleng mangat. Geujieb beuhabéh, supaya pakon bék lôn teupeue lôn roh muboh si. Nyoe meu'ah mak, meunyoe droe nyoe mieng trok iku nyoe. Jilbab kuneng nyoe. Teukeudi droe mak roh muboh sira lam glah lakoe, kiban cara. Ho trok. Pane meunasah bak Kapolsek keuban. Nabi tidak seperti itu, selalu buat senang hati istrinya. Nyan Rasulullah. Rasulullah meunyoe geuwoe uroe, neueu keu keunoe. Nyan Siti Aisyah geumeusom i likot pintoe. I likot pintoe, peureuseh likot pintoe geudong. Lam riwayat, pintoe teuhah, Bu. Deuh bayang Siti Aisyah u luwa. Nabi geutanyong ban geujak keunan, ban geu-eu na Aisyah likot pintoe. Pakon Aisyah geudong likot pintoe, Ibu? Geujak peukeujot Nabi. Nabi tanyoe pura-pura hana teupeue. Geutulak pintoe bacut-bacut sira kheun, "Assalamualaikum." Pakon teuma Nabi pura-pura hana teupeue, Teungku? Nak seunang até Aisyah. Jak peuseunang até peurumoh geuh. Ban geutulak pintoe bacut hai mak meutuwa, meu'ah. Lagée-lagée geugrôp bacut Siti Aisyah geupeujot-peukeujot Nabi. Nyang aneh luar biasa. Nabi tanyoe pura-pura teukeujot geuh. Pakon Teungku? Nak geumbira hati istrinya. Meuseu ibu keuchik teungoh gak meusom likot pintoe meuseu. Jak peukeujot bak keuchik. Kira-kira kiban keujadian? Ilôn han ék kubayangkan. Geucok pintoe lé pak keuchik, sigoe jih ngon pintoe, bak binéh engsel meukumat peurumoh teuh. Ulôn peurumoh teuh ka tuha, kulét ka krot, mata ka lôk, rusok ka lam, geutik bèe phong, thong-thong bèe masam. Bak Nabi hana menyakiti, bak Rasulullah hana menyakiti. Nyang keu nyan akhlak Nabi, Bu. Nabi paleng luar biasa. Nyan keuh keunoe neupeugah akhlak Nabi lé. Nyan Nabi Senin Hamèh kon puasa Rasulullah. Wajéb puasa keu Nabi. Keu geutanyoe umat sunat. Nabi wajéb sikat igoe, beusiwak. Keu geutanyoe umat sunat. Tahajud keu Nabi wajéb, keu geutanyoe umat sunat. Duha keu Nabi wajéb, keu geutanyoe umat sunat. Kurban keu Nabi wajéb, keu umat sunat. Le nyang wajéb keu Nabi, tapi sunat keu umat. Bak saboh uroe Aisyah Teungku trok ureuëng jak hadiah. Na nyang hadiah si, hadiah pulan, hadiah pulen. Kareuna rumoh Aisyah kok gasien Teungku. Nabi miskin. Hantom peureunah lhèe uroe lam rumoh Nabi bisa troe soe rumoh. Artinya peurumoh Nabi, Nabi hantom peureunah lhèe uroe meutai-tai troe. Pakon Teungku? Kareuna memang Nabi miskin. Na ureuëng jok hadiah, geutagun teuk lé Aisyah cukôp mangat. Meumasak ipo asam. Seunang that até Aisyah, geupeuduek lam piréng surah geutanyoe, geupeuduek geuhidang keu Nabi. Cukup seunang geutagun makanan paleng mangat. Dudoe geuhôi Nabi, "Muhammad, Muhammad, Rasulullah, suami lôn, suami lôn keunoe neujak. Nyoe lôn tagun makanan paleng mangat keu droeneuh." Óh lheueh geupeugah nyan Siti Aisyah meupikiran. Barô geuteupeue Nabi Muhammad teungoh geupuasa. Ro mata Aisyah. "Ya Rabbi, keupeue lôn tagun bu keu Nabi? Padahai lakoe lôn Muhammad teungoh geupuasa." Dudoe ka na rot ie mata Siti Aisyah geujak Nabi. Geutanyong pakon Aisyah tamong. Geuseuôt lé Aisyah, "Meu'ah Muhammad, lakoe lôn, Rasul lôn. Aku tak tahu bahwa hari ini engkau sedang berpuasa, Nabiku. Sehingga lôn tagun makanan mangat sabab na goe hadiah. Meu'ah Muhammad beuh, hana lôn teupeue droe teungoh puasa." Geuseuôt lé Nabi, "Alah hai Aisyah, cukôp paih. Keubeutulan uroe nyoe lôn hana lôn puasa." Pakon? Rupanya Aisyah, Nabi geubuka puasa, geujak peuseunang até peurumoh. Nyan, idroe ka laén, geupeuseunang até droe lakoe, buleuen puasa, geumat takue bajée peurumoh, geuyue tagun bu. Geukheun bak peurumoh, "Tagun bu." Geuseuôt lé peurumoh, "Hai keupeue tatagun bu nyoe buleuen puasa desya deuh. Kamoe teungoh puasa, kah puasa, kah hana. Tagun bu nyan." Nyan bak masa nyan barô rot ie mata. Barô teupeue linto tanyoe salah piléh, barokon tapike ganteng geu akai geuh. Udah geumat takue bajée, meunyoe hana katagun, nyan kupinah ngon sawak beulangong, kusawak kah keunan. Buka meupikiran tanyoe. Nyang keujeuet lôn peugah bak droe nyang agam-agam, meunyoe neupatéh, neupatéh. Geutanyoe teungku hana payah mita peurumoh tari. Sabab nyang peureulée tari peurumoh lakoe sagai. Nyan aneuk ubé noe teungku nyang putéh-putéh bècung nyoe. Jih hana peureulée yah gantong. Hana peureulée mak tari. Nyang peureulée mak tari tanyoe lakoe. Nyang peureulée yah ganteng ureuëng nyoe peurumoh. Aneuk hana peureulée mak tari, aneuk nyang peureulée mak igot akhlak na ileumèe. Aneuk hana peureulée teungku yah ganteng. Hantom taeu aneuk bak ijak sikula peugah bak ngon, meunyoe lam duson nyoe paleng ganteng yah lôn. Nyang peureulée aneuk yah jih na tanggong jaweueb. Geuteupeue jak jok buet jih, geuteupeue jak intat sikula. Nyang peunteng ayahnya punya format. Nyang keujeuet meu'ah teungku bèk bungéh-bungéh teuh lôn peugah. Tari nyan relatif, asai na péng tari teuh. Nyoe na péng ada, ada tari teuh. Nyang keujeuet teungku meu'ah mak meutuwah. Idroe nyang inong-inong linto na buet. Ya agam-agam linto beuna buet. Sabab meunoe mak, ilôn na ureuëng peugah. Ilôn han lôn patéh ureuëng inong nyan brok. Meunyoe lôn, lôn pribadi tapi. Ilôn han lôn patéh ureuëng inong nyan brok mandum han lôn patéh. Ureuëng inong nyan cit dasar göt teungku. Nyang peugöt gobnyan brok cit lakoe geuh. Hanjeuet kon. Ureuëng inong teungku göt, meunyoe meurumpok lakoe brok nyan insya Allah, insya Allah gobnyan brok geuh. Sidroe ureuëng inong na geubeuet meudua thon teungku, ka deuh geusok rok sabe-sabe. Ikheun lakoe nyoe sôk luweue uroe nyoe. Geuseuôt lé peurumoh malée lôn sôk luweue cok bang. Meunyoe han ka sôk luweue han kuba u banda geuh. Adak malée-malée ka keuh geusôk, phon-phon gli geuh. Na meulhèe goe Jumat, luweue-luweue lakoe geusôk gobnyan. Gadôh malée geuh, kareuna meurumpok lakoe brok. Ureuëng inong teungku neueu keunoe, ureuëng inong nyan batat brok. Meurumpok lakoe göt, nyan jih göt. Pakon göt? Kareuna lakoe göt. Ikheun lakoe cut dek, pakon hana tabeudôh-beudôh lom. Peue hana taseumayang? Iseuôt lé peurumoh, na bang ateueh jeuet. Bèk meunan cut dek, beudôh jinoe seumayang. Ateueh bang jeuet jinoe ju beudôh, beudôh jinoe. Nak mudah raseuki lôn, kiban göt akai lakoe. Imat bak jaroe, iba bak kulah teuh. Ipeutueng seumayang teuh. Na seunang peue hana lagèe nyan lakoe. Malam icok ie reutek cok muka, adek beudôh seumayang tahajud. Neuseuôt lé droe meu'ah cut bang ilôn bak ma ukoe hantom seumayang tahajud droe. Iseuôt lé jih nyan mak gata bak mak teuh jinoe bak lôn, mak ayah gata ka geupulang tanggong jaweueb bak ulôn tuan. Lôn na tanggong jaweueb keuneuk ba gata lam syeuruga. Beudôh, beudôh tahajud. Taeu hai keu lakoe. Dua boh musala ka lôn leuen, saboh keu lôn, saboh keu gata. Taneuk jamaah tahajud dua, bagah, bagah beudôh. Beudôh laju. Ijak peurumoh bacut-bacut, keudeh bak mon, bak binéh kulah. Lakoe dong preh peurumoh. Na meu-7 minét hana gisa-gisa peurumoh meutuwah nyan pih. Teuingat lakoe kadang ka reubah bak mon, beudôh lakoe jak eu. Teukeujot jantong lakoe trok keunan peurumoh ka teungeut bak bintéh kulah. Lakoe nyang göt akai hana rayeuk-rayeuk su ngon peurumoh. Lakoe nyang göt akai hana bungéh-bungéh. Teuta-eu peurumoh ka teungeut bak bintéh kulah, tajak beuto beugöt, tabeuôk ju gaki lam kulah teuculok. Nyang gura teupeu teungku. Nyang gura meucue peurumoh brôk, meurumpok lakoe brôk lom, mandua geubrôk. Nyan meunyoe meusapat dua, geujeuet mita becak, jak seutôt brôk-brôk ju. Nyang keujeuet lam ulèe beumeutuléh lakoe lôn beugöt beuna dunia beuna akhirat. Nyoe meunoe bu, pakon aneuk tanyoe hana göt, kan ayah hana göt. Ayah jih geulap. Nan turi ayah geulap. Ayah geulap, kon ureueng jih nyang dalam teupok kon. Ayah geulap, ayah yang cari rezeki. Pagi-pagi dia keluar rumah dalam keadaan gelap. Lalu pulang malam dalam keadaan gelap. Beungoh geubeudôh gohlom suboh geujak mita rezeki, teungoh seupôt buta. Malam geuwoe teungeut aneuk, beungoh beudôh teungeut aneuk, malam woe teungeut aneuk. Beungoh lam seupôt buta, malam lam seupôt buta, nyan ayah geulap. Nyang keujeuet lahé aneuk, aneuk geulap. Ladôm aneuk ka ituri yah, hai teungku. Hantom ieu yah pih. Sigoe-goe jaga teungoh malam, ieu na ureueng agam sampoe mak icukéh, "Mak, mak, nyang raya misé nyan soe?" Geuseuôt lé mak, "Nyan yah keuh." Ah, ilôn kupike peurampok. Yah nyang baék nan teuoh, Bu. Nyan eu keu bunoe. Yah nyang baék, yah nyang peureumeun keu aneuk. Beungoh taintat sikula sigoe-goe, sigoe minggu kon nam uroe, Senin sampoe Sabtu. Bék tapeuleueh bak mak sabe-sabe, Teungku. Beuna watée Teungku lam sigoe minggu pukon keudua goe, pukon sigoe. Intat aneuk peuék likot honda keudeh bak TK. Cok jaroe salam neuk, salam neuk. Tatunyok bak jaroe bak ulée tagosok. Nyan beugok-gok akai, Bu. Bék lagée ayah keu jameun. Keudeh sameun. Trok keudeh teungoh 11 cak tueng. Óh lheueh nyan meu'en-meu'en aneuk inan. Poh teungoh 1 tahôi, "Abang, abang, keunoe neuk, keunoe neuk." Manoe lé, jak seumayang lé. Kok raya pahala tayue seumayang aneuk nyang gohlom balek. Nyan pahala geuwoe keu yah, geuwoe keu ma. Óh lheueh nyan aneuk lé seumayang-seumayang manoe-manoe pajoh bubu, i teungoh 3 taintat bak PAUD bak TK, TPA, jok sikula, jok buet lom. Bunoe beungoh sikula, siteungoh 3 tamong TPA, meunoe Iqra. Poh 5 iteubiet lé seumayang asa. Óh lheueh nyan nyang meu'en bola, meu'en bola, peugah bak jih, "Abang, poh 6 seupôt woe beuh." Óh lheueh nyan poh 6 seupôt lé manoe-manoe karab meugreb intat lom bak buet, i teungoh 10 iwoe. Watée woe buet yah nyang gak geutanyong bak aneuk, "Soe teungku bunoe?" "Teungku Sayuti." "Peue geupeurunoe lé teungku?" "Geupeurunoe kitab Matan Takrib, Ayah." "Soe peungarang kitab Matan Takrib?" "Abu Suja, Ayah." "Ho ka trok?" "Ka trok bak limong droe ureueng, Ayah, hanjeuet limong jakeuet." Geutanyong lé yah, "Soe-soe ureueng nyan?" Iteumpang keu nyan, "Ka teuga teuma nyan, Ayah, bak teungku keuneuk jak." Nyan yah na peurhatian teungku. Ladôm yah meupeureumeun tan keu aneuk, sapeue hana. Nyang keujeuet aneuk teungku, meunyoe beungoh dijak sikula, eunteuk leuho uroe jak bak buet, malam ék buet, nyan hai teumé mat HP mak meutuah. Nyoe ladôm ubé-bé noe aneuk miet, imat HP ubé batée neupéh droe. Nyan iteujik charger iputa bak takue meunoe, ha? Nya. Nyan jak sepanjang jalan. Nyan jalan keuchik ukeue nyan. Nyan meunyoe hana soe tam, 15 thon ukeue, 10 thon ukeue, neueu keu kon charger bak takue, wire isawak bak ulée. Soe keuneuk theun lam teungku? Karena kita salah dalam mendidik anak. Nyang keujeuet Ki Hajar Dewantara mengatakan dalam bukunya, "Sekolah pertama itu rumahmu." Kepala sekolah ayah, mak wali kelas, aneuk phon ketua OSIS, nyang laén anggota. Nyang keujeuet yah beuna format, aneuk lôn pakiban, aneuk lôn pakiban, peurumoh lôn ho. Ayah harus mengaji karena dia punya anak dan istri yang harus dibawa masuk ke syurga. Istri-istri harus mengaji supaya dia mampu mendidik anak-anaknya jadi saleh salehah. Aneuk-aneuk payah jak beuet keupeue até maté mak ngon yah na soe meudoa bak ulée jeuhat. Nyoe nyang gura teungku asai ka meugreb, yah teubiet bak keudè kupi. Mak ikeue TV, aneuk bak wifi. Yah bak keudè kupi, mak bak keue TV, aneuk bak wifi, nyan keuluwarga sakinah, mawaddah, warahmah. Nyang ék kupike lôn na yah geuteubiet bak keudè kupi nonton filem bandét sabe-sabe. Lheueh maté bandét-bandét limong droe barô woe. Dua rumoh poh bandét lom. Bandét hana salah geupoh. Keu aneuk hana soe pike, ijak buet jih kiban hom. Inilah gagal pendidikan kita. Nyang keujeuet hana peue hawa teungku aneuk teupeumalém, aneuk beusaleh. Meunyoe droe hana galak teuka ureueng malém, hana galak teuka ureueng saleh. Nyang keujeuet adoe teungku nyang meutuwah. Hon, Nabi selalu mengatakan, utakheun Nabi, "Inna asyaddan nas adzaba yaumal qiyamati man jahala ahlahu." Yang paling keras siksa pada hari kiamat itu para suami-suami. Lakoe-lakoe teungku. Soe lakoe nyan? Man jahala ahlahu, nyang keubah aneuk peurumoh bangai bak agama. Na yo neumi. Lakoe tamong nuraka phon teungku, pakon lakoe nyan tamong nuraka? Kareuna keubah aneuk peurumoh bangai bak agama. Nyang keujeuet teungku nyang meutuwah. Tanyoe lakoe wajéb peurunoe peurumoh. Bèk ilèe bu, na neuba pulpen? Neutuléh meudeh peue nyang lôn peugah ilôn. Sabab han saban pahala ba pulpen ngon hana pulpen. Nyang keujeuet meunyoe na beuet-beuet nyan neuba pulpen, neuba buku. Keupeue teungku peue nyang geupeugah lé gurèe neutuléh? Ureueng jak beuet deungoe ngon ureueng jak beuet geuba pulpen, geuba alat tuléh geuteumuléh, beda pahala. Nyang keujeuet lakoe teungku wajéb bi limong peukara keu droe ureueng inong. Neudeungoe beugöt nyoe. Lima peukara wajéb bi lakoe keu peurumoh mak meutuwah. Peurtama, lakoe wajéb bi peundidikan keu peurumoh. Wajéb lakoe geupeurunoe kitab tauhid. Wajéb lakoe peurunoe fiqih, tasawuf. Wajéb lakoe teungku neuhôi peurumoh keunoe peurumoh lôn, meunyoe malém geuh. Duek inong, na atô jadwal hon lakoe-lakoe. Malam Senin peurunoe tauhid. Wujud na Allah, mustahil takheun hana. Na Allah hana meukareuna, na Allah hana meuseubab, na Allah hana meuwatèe. Dali keu na Allah lam Al-Qur'an surah Al-Furqan ayat 59. Allahulladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Qidam seutia mustahil baru dalil wal awalu wal akhiru, baqa kekal mustahil fana, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Wajéb peurunoe peurumoh ban 20. Wajéb 20, mustahil 20, 40. Jaiz saboh peuet sa, peuet Nabi, peuet Nabi. Mustahil wajéb, peuet sa, peuet lapan, peuet sikureueng, tambah jaiz ban Nabi, 50. Wajéb peurunoe. Ladôm na ureueng inong teungku bak beuet-beuet tatanyong, sifeuet wajéb bak Nabi padub boh? Peuet teungku. Sifeuet wajéb bak Allah padub boh mi? 20 teungku. Nyang peue phon mak? Geuseuôt bagah-bagah. Wujud teungku. Peue makna wujud mi? Qidam. Cukôp timang tauhid geuh. Óh lheueh geupeurunoe tauhid, wajéb lakoe peurunoe fiqah atô jadwal laju. Meuseu meunoe mak meutuwah. Malam Senin tauhid, Lasa tasawuf, Rabu fiqah, malam Hamèh praktek ibadah, malam Jumat sunat muakkad. Hai bukan khém lé. Baca Yasin. Nyang kon-kon pike droe. Malam Senin tauhid, Lasa tasawuf, Rabu fiqah, Hamèh praktek ibadah, malam Jumat sunat muakkad, malam Sabtu peurunoe kitab Yawaqit Al-Jawahir, adab-adab peurumoh keu lakoe. Malam Minggu peuék honda ba bak saté paléh geurugok. Sabab ureueng inong peureulèe refreshing nunggu. Aci neu ureueng inong sagoe blaih adeh. Ilôn cukôp gok trang, cukôp ihi Doraemon ureueng. Nyoe meu'ah teungku. Droeneuh ureueng inong, pula ureueng inong nyang na malam nyoe mak meutuwah. Ilôn lôn ék saksi insya Allah. Droeneuh nyoe mandum asoe syeuruga. Abék lé neukeu amin kalau leubeh kupeugah. Sabab beda ureueng inong ngon ureueng agam nyoe. Nyoe ureueng inong nyang trok-trok nyoe, nyoe mandum nyoe. Kecuali nyang mita somai. Hai, kalau bisa deungoe pi. Nyang trok-trok nyoe mandum ureueng-ureueng gak teungku. Pakon gak teungku, mantong teuduek bak beuet. Lakoe-lakoe nyang trok uroe nyoe nyan lakoe-lakoe gak teungku. Pakon gak, kareuna mantong teuduek bak beuet. Nyan ciri-ciri ureueng gak. Sabab meunoe meu'ah nyoe bèk beungèh droeneuh ureueng agam. Ureueng inong nyoe beda ngon geutanyoe teungku. Beda that-that ju ayah. Paleng hék buet ureueng inong teungku. Tanyoe ureueng agam sipu sagai buet, neupatéh muhai. Pak geuchik sipu sagai buet keuh. I teungku-teungku sipu sagai buet keuh. I ureueng inong nyoe teungku nyoe cukôp le peue buet keuh. Beungoh geurah bajèe tanyoe, óh lheueh tho, geugosok lom, geusampoe broh, geutagun bu, geuhira aneuk, geupeugleh nyoe, geupeugleh jéh. Meu'ah mak meutuwah, tapi bèk karu ngon lakoe. Tagun bu kon tugaih droeneuh. Sampoe broh, peugleh rumoh, jaga aneuk kon tugaih droeneuh. Rhah ija, adèe ija, gosok bajèe kon tugaih droeneuh. Lam kitab Bughyatul Mustarsyidin neupeugah, wajéb lakoe peugah bak peurumoh bahwa seumeurah kon tugaih jih, supaya iteupeue lé ureueng inong meunyoe tuwoe seumeurah nyan kon desya. Moho surah? Nyan, meunyoe teukeudi lakoe kaya, idroe mak jitumpang keuieng keu lakoe, man bèk tumpang jih. Neupeugah beugok-gok ôn ayah sinyak, Ilôn keu kalon seumurah, nyan neugaji lôn sibuleuen 300 ribèe lurah bajèe droeneuh. Óh lheueh nyan lôn gosok 300 ribèe, lôn tanggong bu droeneuh 300 ribèe, óh lheueh lôn peugleh rumoh 300 ribèe, lôn jaga aneuk 300 ribèe, gaji geulakoe 30 ribèe. Nyang keujeuet Teungku, meunyoe tawoe rumoh peurumoh keu laén tagun bu, hana wajéb tanyoe beungéh. Nyoe meuho lé. Nyoe ureueng inong nyoe Teungku cukup hék. Neu-eu keu kulôn boh peubandingan ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng inong ureueng agam. Nyang keujeuet bak masa Nabi sidroe droe ureueng tanyong bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, lôn tanyong bak droe Nabi, ilôn na mak na ayah Rasulullah." Pakon teuma kheun Nabi? "Pat tah syeuruga lôn Nabi?" Neudeungoe beugöt geuseuôt Nabi, "Bak mak gata." Geutanyong keudua goe, "Rasulullah, ilôn na mak na ayah Rasulullah." "Pat tah syeuruga lôn Nabi?" "Bak mak gata." Geutanyong keulhèe, "Rasulullah, ilôn na mak, ilôn na ayah. Pat tah syeuruga lôn Nabi?" "Bak mak gata." Geutanyong keupeuet, "Rasulullah, Nabi lôn, Muhammad lôn, lôn na ayah na mak, pat syeuruga lôn?" Barô geuseuôt bak keupeuet, "Ayah gata." Lhèe bak mak, saboh bak ayah. Nyang keujeuet syeuruga tanyoe aneuk Teungku bak mak teuh. Maksud teukeudi na sidroe aneuk ka malém Teungku, ijak beuet cukôp panyang, iseumeubeuet cukôp raséh kitab, ihafai bait Alfiah 1000 boh, ubena kaedah ék itong, iseumeubeuet cukôp carông, jamaah murit meuribèe, meunyoe teumurka ngon mak, jih teutap asoe neuraka. Sidroe ureueng keu kaya Teungku, sakeng kaya, geupeugöt meuseujid sidroe geuh, geuék haji meuploh-ploh goe, geuumrah meuploh-ploh goe, geumeuseudeukah aneuk yatim tiep-tiep thon, meunyoe ie mata mak geurô, gobnyan tamong neuraka. Mak adalah syeuruga bagi aneuk. Nyang keujeuet tanyoe ureueng agam Teungku, dan ureueng inong Teungku beda. Ureueng inong syeuruga mak ngon yah, geupajan Teungku, meunyoe gohlom kawin. Watèe ka kawin, beupindah syeuruga keupada lakoe-lakoe. Ipat lakoe-lakoe likot, ci neu-eu keudeh likot. Na lakoe ni deh. Nyan syeuruga droeneuh, Bu. Walaupun gura-gura hi geuh. Syeuruga nyang tak dirindukan. Beda ureueng agam Teungku, ureueng agam kawin hana kawin, mak syeuruga. Nyan leupah beugöt, nyan deungoe beugöt ureueng agam, kadang na nyang klo lam kawan. Watèe gohlom kawin mak di syeuruga, óh lheueh kawin teutap mak syeuruga. Kon hantu beulau nyoe. Na ureueng óh lheueh geumeukawen teuntèe geupeuseunang até peurumoh mak geurôi mata, nyan desya. Nyang keujeuet neu-eu lam huköm fiqah, hareuem sidroe aneuk dijakeuet keu mak keu yah. Pakon? Kareuna mak ngon yah wajéb tabri nafakah. Droeneuh ureueng inong meunyoe keu lakoe bèk treun-treun bak aneuk rumoh nyoe, meunyoe lôn gohlom lôn woe. Nyan idroe hanjeuet teubiet. Pakon? Patéh keu lakoe leubeh rayeuk daripada patéh keu ata nyang laén. Adak pih meunan hai mak meutuwah, droeneuh ureueng inong beda ngon kamoe ureueng agam. Meunyoe tan droeneuh aneuk-aneuk kamoe han saleh Teungku. Meunyoe hana droeneuh aneuk kamoe hana soe u Teungku. Meunyoe hana droeneuh aneuk kamoe hana soe iro ibu. Droeneuh ureueng tamong-tamong syeuruga mandum nyang trok-trok uroe nyoe. Hi laju ureueng droe ureueng tamong-tamong syeuruga. Óh lheueh geutot. Neu-eu keu keunoe, ureueng inong ngon ureueng agam, soe göt sakét mak ngon sakét yah? Soe göt sakét mak ngon sakét yah? Göt sakét yah Teungku. Sakét yah nyang susah mak sagai. Nyan aneuk ubé nyoe nyang putéh-putéh bodrek nyoe. Jih hana peureulèe teupeu yah sakét, nyang peunteng jih beungoh jak lét layangan putus keudroe. Nyang peunteng jih plueng keunoe plueng keudeh, hana teupeu, hana susah, yah sakét kareuna meuteubit. Ma sagai susah. Aci neu-eu sakét mak Teungku, meunyoe na aneuk deuh peuet boh, peuet boh susah aneuk, tamah aneuk nyang tuha nyang raya miseu nyan keunoe. Yah susah. Aneuk susah bunoe pakon mak meutuwah, kareuna mak sakét. Lakoe pakon susah, kareuna peurumoh geusakét. Nyan, ayah boleh sakit, ibu jangan. Nyang keudua neu-eu Teungku, ubena piréng mak, piréng aneuk. Piréng yah gohlom teuntèe piréng aneuk. Nyang keujeuet na peribahasa, satu orang ibu bisa memberi makan 10 orang anak. Tapi belum tentu 10 orang anak bisa memberi makan satu orang ibu. Nyoe bukon. Ipat na keujadian Teungku di Bunoe Muria, sidroe aneuk keunoe icok mak iba bak peungadilan gara-gara tanoh, gara-gara rumoh. Nyang teubukti Teungku aneuk meunyoe panyang sikula hana buet, pasti jeuet masuk sikula. Nyoe sikula Teungku meututoe inoe bak dada, panyang that beutôi. Profesor Doktor Pulan, L nyoe MM. BLT, PKH, meutumpôk bak jih mandum. Pokok jih habéh dik-dik meutuléh titôh lé. Tapi akai meulimong tan na, pakon Teungku? Hana didikan agama. Nyang keujeuet na eu Teungku, mak, piréng mak, piréng aneuk. Nyang keujeuet ilong ngon mata ulèe kayém eu. Sidroe mak ék geubi bu aneuk, sira geupajoh bu droe geuh, adak droe ka meunan cit neuk. Sira neupajoh bu droe ikheun lé si kakak, "Mak, mak, neupeuak bu mi." Geupeuak bu aneuk geuh. Baik ak bu itu. Ilong mak ka lôn peugah goe bak boh manok hana lôn bi boh bawang. Keupeue mak boh bawang? Hana mak eu neuk. Ludah neuk, ludah neuk. Bai ludah geuteueng ngon jaroe mak. Geupeuduek bak sagoe pingan, nyoe peugon. Ôn nyang geupeuak bu si abang, si abang pih ka kheun mak.